les abonnés, j'espère que vous allez bien. Pour moi, à part ça, nickel. Aujourd'hui, on se retrouve pour une toute nouvelle vidéo avec le skate et le vélo à mon petit frère. Voilà. Bonjour. Voilà. Je vais vous montrer le skate. À tout de suite. Voilà, on se retrouve tout de suite. Le skate, le fameux Oxelo. Le tout nouveau Oxelo. Voilà. Voilà le tout nouveau Oxelo. Voilà. Là je zoome un peu. Là vous voyez Oxelo, c'est pas du placement de produit. Les roues, bah là je viens juste de rouler un tout petit peu. Voilà. Unboxing. Bah oui, t'as touché aux herbes. T'es con toi. Désolé pour le gros mot les gens. Putain. Désolé. Voilà, les roues. Regardez, 360. Je peux faire un tour complet. Et moi je me casse. Voilà, maintenant présentation du vélo à mon frère. Voilà. Mes roues elles sont le 3.6. Ah putain, ça pique de merde. Là regardez les roues 3.6. Normalement il y a un système de blocage, mais là ils ne l'ont pas mis. Parce que moi je préfère avec le système de blocage, mais il restait plus que ce skate. Mais du coup je préfère ce skate. Allez, c'était tout pour cette vidéo. Je pense que tu peux lâcher un petit like. On se fait une marge de... Allez. 2 likes. Allez. À plus tard. PS. Lâche un like. Comme je t'ai dit, on fait une petite marge de 2 likes. Lâche un like, puis après tu peux commenter. Après tu peux partager. Puis après tu peux t'abonner. Allez, c'était tout pour cette vidéo. En gros, like, commente, partage, abonne-toi.